Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo. Auei que vam respóner a la question seguenta, qui ei: qu'es aquò las divisions decimalas? Alavetz, dejà que vam tornar díguer le vocabulari de las divisions. Dins ua division que i a le dividende, le nombre que vam divisir, qui ei en prumèr abans les dus punts de division, la poténcia, plan segur, le divisor, le nombre après les dus punts, le resultat d'ua division qu'ei un quocient e que's trobarà aquiu, e enfin dins ua division que pòt i auer ua rèsta. Alavetz, dambe divisions decimalas, que podèm trobar aqueste decimau, qui ei un nombre dambe ua virgula, o un nombre a qui vam ajustar virgula, au nivèu deu dividende, que vam véder auei justament coma hèr ua division dambe un dividende decimau, que pòt tanben èster au divisor, que serà dins la vidèo d'après, e tanben que podèm trobar ua virgula dins le quocient. Per exemple, si partatgi 3 èuros entre duas personas, 3 èuros qu'ei un nombre entièr, duas personas qu'ei un nombre entièr, mès le quocient que serà 1 èuro virgula 50 centimas. Doncas, le quocient que contien efectivament un nombre decimau. Anem, que vam començar dambe ua virgula dins le quocient, coma acabi de balhar un exemple. L'exemple de 233 divisit per 5. Alavetz, coma de costuma, que vam botar le pichòt capèu per nos díguer en hèit que dus ne podèm pas divisir per 5, doncas que vam divisir 23 per 5, que començam coma de costuma en hèit. Que va balhar un quocient per 23 e ua chifra au quocient per 23 e ua chifra per 3. Que calculi dins 23 quantes còps 5. En 23 que pòdi botar 4 còps 5, çò que hè 20, e que pòdi calcular la rèsta, 23 mensh 20, que demòra 3. Adara que vau edevarar aqueste 3 e que cèrqui dins 33 quantes còps 5, 6 còps 5 que hè 30, que pòdi calcular la rèsta, que'm demòra 3. Dins la division classica que s'arrestam aquiu, mès si ei 233 èuros partatjat en cinc personas, les 3 èuros que va caler contunhar de les partatjar en hèit. Dambe èuros que serà mei 3 que vam transformar en 300 centimas. Mès que pòt foncionar dambe un aute exemple coma, ben, les gramas o causas atau, que va balhar, que demòran 3 gramas, que va balhar 30 decigramas en hèit. Que vau botar, doncas, virgula 00, que hè 233 gramas, virgula 00, que boti, doncas, la virgula au quocient coma l'ei ajustada aquiu, que la boti dirèctament au quocient, e après que pòdi, perdon, hèr devarar aqueste 0. Que torni, doncas, sus çò qu'ei senhalat abans, 3 gramas aquiu que son equivalents a 30 decigramas, qu'ei la madeisha causa, qu'ei ua conversion, que pòdi, doncas, partatjar 30 en 5, quantes còps 5 dins 30? Ben, 6 còps, 6 còps 5, que hè 30 encara, que contunhi coma de costuma. La rèsta qu'ei 0, n'ei pas la pena de partatjar 0 en 5, que sabem que hè 0. Le calcul qu'ei adara acabat. Si mestregi coma cau la mia division classica, que sabi que me cau ajustar la verificacion e que pòdi verificar dambe la calculadera o pausar le calcul, coma avèm ja vist coma hèr ua multiplicacion de decimau. E ben, qu'ei tot per aquesta division decimala au quocient, que vam passar adara a la division decimala, ua virgula dins le dividende. Le dividende qu'ei aquesta partida, doncas la partida qu'ei abans les dus punts, la quantitat que vam partatjar. Anem, qu'i vam. Aqueste còp, que podetz botar pausa tostemps per ensajar tots sols. Ben, sièis que pòdi partatjar en cinc, si èi sièis detzenas de quauquarren, ò. Doncas que pòdi botar la mia pichòta, coma per aquò, sai pas, suu sièis e indicar que i aurà normaument ua chifra per cada chifra, e aquò que's cargaram d'aquò après, que vam l'ajustar. Alavetz, en sièis, quantes còps cinc? Un còp, un còp cinc que hè cinc, calculi la rèsta, coma de costuma, que hèi devarar le tres. En 13, quantes còps cinc? Dus còps, dus còps cinc que hè 10, que pòdi calcular la rèsta, que demòra tres. E, enfin, coma i a ua virgula aquiu, que vau botar la virgula, qu'èi acabat dambe la partida entèra, que vau adara me cargar de la partida decimala, qu'èi tres unitats qui me demòran, si hèi ua conversion en detzens, tres unitats que hèn 30 detzens, e ben qu'ei plan, pr'amor si hè devarar le men cinc, que va balhar 35 detzens, e efectivament aquiu qu'èi la plaça deus detzens. Doncas, quantes còps cinc dins en 35, o en 35 quantes còps cinc? E ben sèt, sèt còps cinc que hè 35, que demòra zèro, qu'èi acabat. A cada còp, si, per exemple, èra un sièis aquiu e que demòra un detzen, que pòdi transformar un detzen en centen e contunhar adara e ajustar un zèro, coma l'avèm hèit tot ara. N'i a pas de problèma dambe aquò, que podèm ajustar de zèro après tots es decimaus, que vos brembatz, 63,5, qu'ei la madeisha causa que 63,50. Doncas, si i a ua rèsta aquiu, que pòdi contunhar d'ajustar zèro dinc a la fin, de còps, s'arrèsta pas en hèit. Aquiu que balhaue sèt, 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 qu'ei tostemps la madeisha causa, que pòdi m'arrestar au milen près, o au detzen près, o au centen près. Verificacion, e ben, 63,5 qu'ei egau a cinc còp 12,7 mei zèro, e qu'ei acabat. En conclusion, que cau saber que per las divisions decimalas, que cau plan mestrejar la division dambe entièrs abans. La virgula que pòt èster au divisor o au quocient, o tanben au dividende, mès, perdon, qu'ei au dividende o au quocient, o tanben au divisor que vam véder dins la seguenta vidèo, e que cau pensar a botar la virgula au bon endret, qu'ei plan important. Qu'ei tot per auei, que vos soeti ua bona fin de dia e a lèu!